an luan a bhí ann, agus bhí an múinteoir Gaeilge ag caint leis an rang. Thug sé tionscadal le déanamh dóibh. Díir sé orthu tionscadal i dhéanamh ar na féilte is tábhachtaí in éirinn. Bhairtigh Liam agus Máire obair le chéile ar an tionscadal. Cheap Liam gur cheart dóibh ceistúna a chur ar thaillech amháin. Dúirt Máire go scríofadís tuairisc leis na freagraí. Roghnaigh siad teaghlach cúrsam, agus cúpla lá ina dhiaidh sin chuir siad agallamh orthu. Díofaidh Máire dóibh cad a rinne siad an bhliain roimhe sin. Rinne an teaghlach chuir síos ar lá éile pórach. Chua an teaghlach isteach sa chathair, agus déach siad ar an baráid mhór. Tar éis na paráide, chua siad chuig ceol chuirm. Hain grúpa tradisiúnta ceol gaelach. Ar ige hána, bhaisigh an teaghlach an teach le dúhain ala, pumcín agus scíthain leathair. Ghréas an inéin mar chaileach. Bhí hatam mór dubh orthu agus chaisí éadaí dubha. Tháinig na cúrsanna go léir chuig an teach ag lorg milseán. Nollaig, maisíoch tithe agus sráideanna na tíre. Cruchú sáilse nollag ar fud na háite, agus cuireadh crann nollag suas. Chua an teaghlach isteach i lár na cathrach ag siopadóireacht. Bhí cór ag chana ceirúil nollag, agus bhí atmosfér áling ann. Ghabh Máire agus Liam buíochas leis an teaghlach as na ceistúna a ragart. Dúirt Máire go raibh siad an chabhrach. Dóibh siad sláinte leo, agus chuaigh siad a bhaile chun an tuairisc a scríobh.